Oyente, televidente, felis djasabra. Bon bini na e programa aki. Beku, programa di kultura, di historia tambe. E ta un programa di naturalesa. Ku djasabra mainta nos ta aki pa nos kombersá ku oyente i nos ta ferwagt di oyente tambe pa kombersá ku nos. Nos tene den suit ei, boso boso ta lanta a kaba, ta spera ku tur hende ta ei pendiente pa Beku, anto Nos otro hendenan rond Boneiru, pero mi ke sigui bai pasobra mi bin nort mi ta da riba Chon su frontera, no? Chon mor bon dia kontra. Bon dia Buis, bon dia Boris, nos invitado bon dia. Ta manera Buis ta bisa nos tin un kuminda tur. Si. Anto mi ta kere ya di manera ya si kaminda Boneiru su kurason ta bati, Antrioli tambe ta lanta tur hende ta moviendo ei. Nos a dushi awaseru te ku ayer ei i awe mi a pensa ku nos lo haña un spat meinta pero por ta ei ta ei pa bini ainda. Tambe mi ke manda ya kumindamentu na nos otro otro oyente televidentenan ku ta krusa frontera. Nos tin diferente ku nos ya nos por menshoná nòmber manera Ivo. Petra, Marcelina na Hulanda ya, Tanchi Hilda, ta hendenan ku ta sintá kla meinta pa skucha, Thea, Dorothea, Santiago. Asina ei nos amigu Glenn tambe basta dia mi tende di dje, pero mi sa tende su stem si na radio, pero nos tin ku bai wak, nos a dal un kòl awe tambe wak konta kuné. Asina ei nos a nos ya nos e nos programa di Beku ta bon skuchá pasobra mi a komprondé na Kòrsou tambe i ya asina ke nos ta drenta nos dia awe ku ku hopi kosa interesante awe lo bira un diasaba super interesante tambe so nos tin un hende ku tin un muska un bo bula kila no te nos amigu George. Bon bon. Prome nos bai siña George Bore es mor bon dia. Tur cos ta bon no? Ok contento cu bo tambe ta eynan. Anto nos ta bai pa nos invitado. Nos a invita George Cultura today pa ta hunto cu nos hoy mainta den Becu. Pa nos kombersá. Pasobra tin asina tantu kos di kombersá, mi ta kere un ora di tempu no ta sufisiente nos kombersá ku George. Pero nos tin ku ten'é den e ora ei sí. George, mòru bon dia, bon bini. Bon bini, no tur kos bon. Mi pa oyentenan tambe nos ta akinan pa duna bunita informashon. Sigur, sigur. Danki pa a asistí. Of a aseptá nos invitashon pa bo ta aki nan. Mi sa ku bo ta homber di tempran. Tur hende ku bin den be ku mi ta bisa nan danki pa a bandoná nan kama. Pasobra tin hende riba dja sabe bo nin por a lanta, pero ya nos aki tin e palabrashon i e obligashon pa bin aki nan. Nos tin invitá un hende anto por ta nos a pone hende kibra ku su kostumbernan di lanta. Pero George, e kos ku nos ke papia un tiki ku bo ta Ku dia di Tera Kòrá su 175 aña di eksistensia, bo tabata bon envolví den e preparashonnan pa yega na e dia. Anto tin un aspekto hopi interesante ku ku abo a prepará ku Ta trata di e biahe entre Rincon pa Tera Kòrá. Anto bo a traha un makete ku bo a duna asina tantu informashon tokante di e suseso ei riba e anochi na Tera Kòrá na Boy Pali Tamarijn. Anto mi ta kere ta bon pa nos bai drenta den e loke ku bo a hasi. Ta kon bo a bini riba e idea I kon bo a traha e loke ku bo a traha ei? Ok, pa na momento ku bo ta haña sierto informashonnan òf un organisashon pidi bo pa bin duna un man pa hasi un fiesta asina ei, pa nos a mira pa pa hendenan komprondé ora bo ta konta historia ta importante bo tin algu di mustra. Anto e ora ei nan nan ta kuminsá kere bo mas liye si bo yega para papia so. Anto na momento ku nos a sinta ku e organisashon ku bubuinan, anto na e ta kuminsa konta. Mi di, Hesus Señor, mi a hinka mi kurpa den un koki, pero mi tin ku saka mi kurpa. Paso ta interesante pa e hende mira riba e mapa di Boneiru unda Rincon ta keda, Una Forti ta keda, una Tera Kòrá ta keda, una Rancho Negro ta keda i una Peliké ta keda. Anto esei ta mustra nan ku e interes ku ora bo ta mira ki leu e hendenan tabata kana. Anto ora bo bai mir'é den práktika mes, personal, bo a bisa ta masha leu mes. Anto esei mi a traha, anto riba dje nos a duna splikashon di e 175 aña di Tera Kòrá. Pero no ku esei ta kla. Awor e investigashon ta bini. Pasobra nos mi tin ku bai kana tur e trayekto ei bèk pa bo por tin un bista mas o ménos, pasobra nos sa kon di kon e ruta tabata ta presis presis, pasobra ku ta yen kal tin traha, pero e tempu ta hopi mas tantu mondi i ta tin hopi kamindanan mas fini, kaminda di buriku, kaminda di kabritu. Pero nos a bai mester kanesi. Pa sientificamente pa bo por preba algo cuanto ora ba dura di Rincon pa Forti, cuanto ora di Forti pa Mundo Nobo Tera Cora, anto di Tera Cora lora por bay Sorobon pa bo bay Rancho Negro cuanto ora bo ta dura, anto di Rancho Negro p'e casi catibunan y ultimo e casi catibu Manasei cu ta na Pelique. Bo tin cu bay y bo tin cu bin bek. Anto ora pa bo haña tòg e midí entre Peliké i Rancho Negro. Pasobra bo tin ku tene kuenta ku promé ku nan tabata bin te Tera Kòrá, te Mundu Nobo bèk, a bin komo un momentu ku ti tuma desishon ku e lugá bira leu pa kana. Anto nan a bin lanta e bario di Rancho Negro pa parti e kaminda na dos. Ya nan ta bai kana tur dia muchu largu asina. Anto ora bo tin ku bin bèk Rancho, bin bèk Tera Kòrá. Anto despues bo a bole kue bek, ya bo tin e midí ka unda esei bai sùit mas, pero bo ta bole bin kue bin Rancho Negro pa bo tin e esei. Anto pa bo por konta bo tin ku kane na pia. Si bo bai google bo no ta haña e midí si mester tin hòl. Ya? Juist. Anto nos mester kane, esei nan ta yama sientífikamente un investigashon hopi bon, anto bo por trese dilanti p'e pueblo, anto einan ta bai bisa bai hasi un trabou. Anto ora nos bai hasi esaki, nos ta hasié ku potrèt, saka masha hopi potrèt me, anto bo ta dokument'é. So tin hopi kos kan di kaminda ku bo mester registrá. So riba e mapa bieu ku mi tin di di aña diesnuebe sero seis di Boneiru, anto bo ta mira hopi mas nòmbernan otro Fe loke ku nos tin awe. Paso a hopi nòmbernan a bin despues di tempu dor di mandamentu di kabritu den Lima, keseinan a bin dor di mandadó di kabritunan a bin nan nòmbernan original. Pero e nòmbernan mas bieu mes masha poko bo ta tende di nan. Anto tur eseinan nos a pone e ora e nòmbernan mas bieu promé, Bo le bin un maket asina e traha ke nòmbernan bieu, despues bin un maket ke nòmbernan nobo. Anto bo ta mira kon e kos a kambia. Anto importante ta despues a hasi un trabou argeológiko na na Rancho Negro, lo bo ta haña hopi artefakto ei bounan, paso despues di tempunan ei a pasa tres orkan Promé ku diesnuebe sero sero, hopi kos lo tin tapá bo e tera ei bounan den e área ei. Anto mester esei mester bai hasi un investigashon, asta mester hasi algu di investigashon den Palita Marianan tambe. Koba vak vak di un pa un ku esei nan wak un ta haña sierto artefaktonan manera rosario, hopi kos bo por haña den tera ei bounan. So ta hopi kos a pasa. Promé ku diesnuebe sero sero, paso si nos mira ku e dokumento ku mi tin di e gai, el a nase na diesocho setenta i sinku, muri na diesnuebe setenta i sinku. Den e gai aki su registrashon, paso e ta e ta hende di Tera Kòrá ku Nikiboko. Despues el a bin kasa ku hendenan di Rincon. Anto ora ku el a konta di hopi kos, p'esei mi a Haña masha sintimentu den añanan ochenta di kuminsá drenta den Tera Kòrá pa hasi hopi registrashon ku hende grandinan. Manera mami Hunkley, Bernabela na ki hopi hende, kasai Teo ku Teo na ki tur, hopi hende mas. Mi a sinta kombersá ku nan, dokumentá kon e tur a pone einan, pasobra mi no ta tin hopi ekipo ku por a hasi e trabou Cientificamente bon. Awor aki nos tin tur cos den nos man cu nos por sa haci trabou bon, pero nos tin tur eseinan warda einan. Anto ora bisa, ya, a yega tempo pa nos hacié. Ora nos a, ora cu Tera Cuara celebra su 175 aña di su fiesta, ta, ta pone mi haña mas vision Kon bo mester bai hasi e trabou? Anto kiko nos mester pa e pa e koki keda kla? Uno, pa has mester bin un parke einan, dos, mester bin un museo tambe di pa Tera Kòrá. Pasobra ora nos kuminsá kolektá artefaktonan pa pone, mester tin un lugá pa pone nan den dje. Anto einan ora bo tin e dos kosnan aki, ya kaba bo tin kurason di bo generashon nobo kapturá. Aso nan ta kuminsá mira, nan ta kuminsá lesa, nan ta kuminsá mira hopi kos, anto nan ta kuminsá kere di loke ku bo ta papia. Anto esei ta e loke ku mi ta hasiendo na e momento aki. I e aña aki mi tin ku kana tur e área ei. Demasiado hopi tin den aña aki pa pa keda. E aña aki a basta leu pa bai keda. Esaki mi ta kere pa aki dos siman mi ya kaba mi krusa di Rincon te ku e kaminda di bai na kantor di Stinapa ei, na Sabadeco ei. Esaki ta kana kaba i midi. Awor ke mi tin ku kana di einanan pa Forti. Esaki lo sosode muy pronto aki den e luna aki. Di ora mi yega Forti di mes mi ta kana bin Tera Kora. Despues a keda mi di Tera Kora pa di Tamarén pa Donkey Sentuario, tin chèns ku mi a krusa kaba ei den yega na Transfer Radio, Zuid Transfer Radio. Enton despues bai kue otro pida i bai Pelike. Asina mi tin bai. Pero George, ora den e pidanan ku e lugánan a bira moderno, el tin ku bula den kura hende anto pasa. No, mi ta kere ku nos tin ku, mi ta kere ku no ta bai bula den nada mas, nos tin ku krusa komo manera manera ta awor aki. Pa bo tin un bista paso nos ke hasi e e registrashon ke pe bira otro añ ora ku ta selebrá dia di Tera Kòrá nan por organisá un kaminata. Pero ora e destansha ta bira mas largu. Lo tin lo tin ku improvisá e kòrtamentu i den ku radio hende pasobra e tempu nan tabata pasa djei pero awor tin kas. Sí, loke ku mi a splika promé esei ta e e problema ku tin. Pa motibu ku e tempu ya ta mondi, awoki ta pueblo mas grandi. Anto pero e no ta e no ta bai kambia masha hopi kos aso tur hende mester lo por komprondé ku nos no tabata tei pa nos mira kon nan tabata krusa riba e isla. Pero no via e mapa bieu si nos tin e kaminda hopi bieu riba e mapa di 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 diesnuebe sero seis ei ku nos por pone pero paso asina no por pasa mas paso tin kas traha. Pero ta trece dilanti cu nos lo bay hacié pa crea mas preba den e historia di di mundo nobo y tera cora. Exactamente. M'a mira awor ey m'a mira George cu un cu un comedor un KR man ey me mi ta bisa wel manera awendia nan ta yama e acte tas pero ta George me a trae anto ta taki taki ta Ta ki ta ta den dje? Ok, mi aki den mi tin hopi documento, paso mi di tog lo mi trece un punto awe dilanti, ta masha interesante pa tur hende cu sa comprende, sa mes sinti esaki den henter nos historianan na Boneiru tocante cu Volman awa mester cay. Anto nos a bay mi ta splica hendenan Ku na añanan trinta no ta tin kasi mente dies aña sin awa yobe, anto ta tin kuantu vòlman ta tin dies den dies aña ei. Pero eseinan, dikon mi ke splika esaki hopi interesante pa tur hende komprondé, tur hendenan promé ku aña trinta no tabata papia e kosnan manera ke nan despues di aña trinta. Pasobra tin un kos a sosodé na Boneiru bintiseis di yanüari diesnuebe trinta. Diesnuebe trinta, na e manera e e mi teacher a skibi, hende ku moda ta skonde bèrdat pa hende pober pasa den kalmalidat. Anto esei a sosodé bintiseis di yanüari den den bida di religion na Boneiru. Nan a saka e e mayoria di e profetanan fe den fe den misanan katóliko e tempu ei ka pasa pa nan no duna informashon mas na e komunidat. Anto e ora ei hendenan, esunnan ku a nase despues a haña nan ku e kapitalistanan ei. Aso si bo mira hopi di hendenan ku a nase na diesocho piko i diesnuebe sero sero bin buska diesnuebe trinta, so ya kaba nan ta tin trinta aña, ya. Anto ei den kaba den e epoka di diesnuebe sero sero pa diesnuebe trinta i mes kaba ta tin basta problema ku yu. nan di e mama ku e tatanan na momento ku e e tatanan papia algu hopi di e yunan a bisa nan ma tata ku mama pa gaña oso gaña ku e loko oso ta papia a stroba einan ku hopi kos a bai pèrdí. Despues di aña 30 ta pió, pasobra despues aña 30 ya a kaba nos a kuminsá papia di tempu a kuminsá bira bon na Boneiru, ya. Pasobra ya a kaba Shell na Kòrsou, na Aruba Lago, kon a kuminsá kana kaba, nos a keda ku algun kòta mes den biu mandament di kabritu, si, watapana keseinan, pero den e parti komunikashon ei si, hopi kos a bin kambia. Ku a stroba e hendenan mas di añanan 30 kapta loke ku ta nan grandinan a nase kuné, pasobra nan a biba for di naturalesa. Anto naturalesa ta nan Dios, naturalesa ta nan teacher, te tabata guia nan, te tabata proteá nan. Anto aki den nos a bolbe pue hasi un investigashon, por ehèmpel bo mester tres dia promé ku vòlman, vòlman tres dia despues vòlman pa kòrta un palu. E gainan grandi aki nan tabata hari, hopi nan ku tabata na bida tene hopi den nan papia di koi despues. Mi mes mi mes tin un tio ku a papia riba e topiko ei hopi, ku nos dos tabata diskutí sano riba dje ku mi ta bis'é. Anto ora ta tur volman so bo tin bai kòrta pala, anto bo kaka el a kai no. No, e e eksperensia no tabata asina. E eksperensia ta kompletamente otro. E hendenan ku a nase na diesocho piku ku diesnuebe piku ta husg'é otro. Nan ta bisa, nan ta tres'é dilanti ku. Ya? Ok, laga mi tin un kos mas. Ok. Ora bo kòrta e palu liso, e palu di kuida liso, anto esaki ta gròf. Bo ta mira su parti paden hel. Ya? Na momento ku bo mira e hel aki, si bo kòrt'é no ku luna, E bira asina aki. E ta bira hariña. Pasa e salada. Si e palu a madurá òf la hecha, su paden ta maron. Anto bo di nada di hasi ku luna akinan. No, nada di hasi ku luna. Yega bo ta yega kòrta, paso e palu aki ta hechu kaba òf la madurá kaba, la bira grandi, bieu, ku bo por us'é anytime. E no ta mará ku luna, pero e no sea ni grandi na ta bon altura di esaki. I nan a bai kòrta e horketenan, pasobra ora bo bai kòrt'é ku e e kurason maron, e palonan ke bai hopi mas tantu fe ora bo kòrt'é asina aki. Hopi mas aña. Nan ta bai, nan por bai mil aña mes. Keda den murayanan, kanan traha di piedra òf kai bara, nan ta bai hopi aña. Ainda tin un tèknik aki den, na momento ku nan bai kòrta e palikwida ora ke bira mas diki pa staka, ya esaki ta mas tantu bo ta us'é pa pa baranan, ora ke ta mas diki pa staka, ku nan kòrt'é nan ta kent'é, nan ta kim'é. E kim'é ta ta pa bo sera e porium. Bo ta sera e porium. Anto e e kimamentu tambe a bai na luna chikitu. Tambe. Sí, e ta ser kimá pasá riba kandel luna chikitu, pero Anochi, no den dia, ora di solo. No, nada di haber cu solo. So solo tambe ta un rol cu palu. Luna tambe ta un rol cu palu. Pero nan ta tin esencia ayi. Anto pa nos por a haya e berdad aki no mester a bay haci'e. Pasobra bo tin bay investigue pa bo wak cu ta berdad nan ta papia. Anto e ora mi a bay corta e palu aki. Prome ku luna, anto pone den un kaha na kas, anto e kuminsa kria buraku, anto e zona tiks, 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 anto bira e hariña aki. Pero ora ke bira e hariña aki, e hariña aki ta remedi. Nada ta bai tira afó, e hende na sefta esaki, saka tur e bichinan ku tin den dje ka kome, seft'é, ward'é, pasobra nan ta bru'é ku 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 zeta di di fleira. Of baba di sentebibu, trahe un komada i despues nan ta pas'é riba herida of kimadura. Ke men di nada di esakinan no ta bai tira afó. Ke men di e hendenan mas trempan tabata tin mas e konekshon ku naturalesa ku e hendenan despues di añanan 30. Pasobra einan a hasi nan a bin ku un monopolio pa stroba e hendenan. No kapte koki, pasobra si nan kapte, no por gana sèn. Nos no por gana sèn. Oke, nos ta kuenta di negoshi nos a papia. Anto tòg nan ta tin e saber di mantené e e tres dia promé ku vòlman, vòlman tres dia despues. Esaki tambe mara nan ku nan tin kumpra kos. So si tan ten un tin esaki nan por kòrta palu. Nan tin bai kumpra e palu. Pasobra hopi nan no tabata sa di e madures di e otro palunan. Hopi no ta tin e konosementu aki. Anto ora mi bai ku hendenan grandi, ainda e gai ta na bida, papa Albertus na Rincon, nobenta i piku aña, e hamba ki mi a bai pabou di Hobans ku ne bai kòrta dosha i piku staka pa hende. Ora ki hamba yega den e monde ku su hacha, e hamba yega n'e pal i kuida e kana e wak e pal anto e pasa man riba e palu. E pasa man riba dje anto e bis'é, Papa dikon? Pasobra e di e seis na e bon, e diesdos na e no. Anto asa e yega e bisa mi, na e dos na e ta pa skina. Esai na no. Esaki na pa orkete. Ke men di dikon? Pasobra nan tabata eduká, nan ta hendenan di mondi. Nan ta tin e kos ei zuiver zuiver den nan mente. I wenen ta por i wenen ta por bira nan. Den tur esei mi a buin topa tòg ku un kòrtadó di staka negoshante. Tambe tin. Esaki a bini pa gana sèn. Se ta pensa otro. La bin pa gana sèn. E di ku mi ban kòrta staka ni pensei luna ni pensei nada pasobra mi sa kòrta palu. Ora mi di kuné e palunan ei ta e daña pasobra nan ta bèrdè. E di ku mi ta ken a bisa bo? Mi di kuné pero su bai hasié. Pero e e falta ta di bo si. Ora ku mi haña keho bèk mi bisa nan bai seka bo. Paso e ta bai asina aki si. So ta ami tin bai karga e vrai mañana Dios ke ku so ta ami ta bendé. Anto ku ne bai daña kos. Anto e ora ei la bin la haña obliga obligatorio di kòrta palu e nan a hecho. So mi laga e kòrta bèrdè paso bo ta daña merkado. Bo ta bai hinka mi den problema. Anto esai ta, esaki ta algu ku masha tiki hende sa di dje, paso si bo meskos ku e nan ta bisa na men volman awa mester yobe. Mi di awa sin tin nubia o. Awa no por yobe sin nubia. Esakinan ta kosnan, e kon aki tur ta mara pa kita e hende grandi di pensa Pa pa gana fe dje of pa e perde simia pa pa bin negoshi. Pa bende menti kos a yega. Anto e na p'esei e na perde hopi simia. Ya. Anto no ta mara na luna di bo tin bo tin bai planta luna luna di juni of luna di oktober luna no ta mara na luna. Anto si un planta un por kome. Importante ta ku awa yobe. Si awa yobe bo dam yena ta gloria. Pasobra te dam bo ta usa su awa pa bo produsi kumida bo kome. E prome kos komo berduranan, kono e konkomber, bonchi, patia, milon, e konan asina. Ta despues ku awa penetra den tera bon, na pero ta nos ta papiawa di chapimentu di chapimentu di kunuku. Anto nan ta chapi i planta. E ora e hopi hende a bin pera simia dibí ku nan a bai planta lat. Pasobra bo mester tene kuenta ku dos kos Boneiru ta biba di dje. Ku no mester lubidá nunka mas e dos kosnan aki. Ora ku Europa ta friu, posilidat di awanan hopi den luna di yanüari, tin bia te febrüari te mart, tin chèns te aprel, bai ku e mei ku no habri den fakansi grandi, mainshi kaba ku no planta para den fakansi grandi na kunuku nan na Rincon. Ya. Anto ku Merka ta friu. Ku Merka ta friu e e e aire friu e bin den laman Karibe, òf e ta bin ku nube ku nos ta keda haña awa. Pero na momento ku no tin nada de konan ei, bo ta haña ku un problema ku no ta haña hopi awa. Den un ta tur aña ta mesun aña. Tin aña ku no tin nada. Ya, ta tin añanan den añanan trinta ku no ta tin nada di awaseru. Ai ka benta tin kosecha. Anto e ora ei e nos hendenan grandinan ta tin e kos ei bon. Paso e amonan ku nan a saka fe den misa na prome na aña bintiseis di yanüari diesnuebe trinta ei, e gainan ki dia prome yanüari nan ta den misa, un di e profetanan ei ta papia di piskadó, un ta papia di kunikero, Un ta duna doi konseho. Ya, esun di piskadoi ta bisa dia promé yanüari, Hala boto no a pone riba tera, tur loke ka putrí drecha no a pasó ta mal aña, kos a bai odido, kon ta shen shen. E na kusa drecha na boto. Esun ku ta di kunuku ta bisa, Ai na, ku e simia yena na boto tira kanfa den sera no. No gasta masha tempu, pasobra e awa e awa trempan tiki òf lat tiki. Ku bo por hasi daño na kosecha. Òf bo tin ku planta tal i tal simia, tèst, hasi un tèst di maishi lié. Ya e ta pari lié ku bo por haña algu pa bo kome. Pero no planta rikla, pasobra rikla tin tuma tempu pa e krese, anto haltu. Pero nan ta tin, nan tabata haña informashon. Nan ta hasi nada pa loko. E ta bai tambe esun ku ta duna konseho. E gainan aki ta den misa asina nan mira e hendenan drenta den misa bin sinta. Tur hende ku nan mira sinta patras, nan ta bai papia ku nan pasobra nan tin un problema den misa antes si. Pasobra nan tin bèrgwensa di yega dilanti. Ya. Anto e gainan aki tabata papia promé kos den misa nos ta aki den. Despues ku pastor kaba hasi su predikashi, nan ta papia ku e pueblo. Nos ta aki den, hendenan ka bini misa awe no ta aki den pa bin wak nan bistí. No ta aki den pa bin wak nan sapato na nan pia. Nos ta aki den pa resa na Señor pa karga no nos fe òf problemanan ku nos tin pa nos solushoná nan den nos pueblo. Pero no ta aki den pa bin wak òf pa bai papia ifo kon e hende bini misa. Unda esai no bin hasi den misa. E kas aki a traha pa pa papia ku hende, solushoná problema i yuda hende. P'esei e ta traha, pa nada otro mas. Anto nan ta duna konseho, pero ora kapitalistanan mira ken hòmbernan ke duna pueblo informashon asina balioso, A nan ta kai atras. Sí. Nan a kuminsá mira ku nan a kai atras, nan a papia ku pastor pa saka hende aki for djaki denso, sino nos beurt no ta yega nunka mas. Sí. Pasobra e hendenan ta, e hendenan ta bobo, yu hende ta bobo, yu hende ta bobo riba mundu. Kada hende tin nan vak, sí. Sí. Nan tin nan nan profeshon ku nan ta hasi, nan trabou ku nan por biba. Sí. Anto e esei nos a pèrdè hopi despues di aña trinta. Pasobra nan a spanta ene na manera mi mama mes tabata nase despues di añanan 30, mi mama no tabata sa ku ta tin zuid, ku ta tin nort, ku ta tin west. E ta manda oost. Anto ora ku ami a kuminsá papia ku mi mama na kas, mi di kuné, e e ehèmpel ku mi a duna aki ta un ehèmpel asina ku e ta bira. Mi mama ta trahadó di di tapijt di Hili Sayet. Mi mama sinta un aña traha e tapijt di kuatro pa kuatro, ke hili sayete. Ora i bende te koke 75 florin. Mi di mama mashin a traha e koe den un ora e bende kuatro 5000 dòler. Ehèmpel, no? Pero nan ta humilde so nan no sa prijs tampoko. Nan no sa prijs. Awor un mester wak bo tempu ku bo a tuma. E sèn ku bo a paga pa e hilunan. Anto esei nan ta tin manera miedu di tuma desishon. Paso nan a ser spantá pa hopi kos. Anto hopi ko ku nan tabata traha ku nan por a saka nan bienes bon feche, nan a pèrdè hopi plaka. Anto e kos a bin duel nan despues di tempu tambe. Ora ku nan a mira di ki merkado a hasi, kiko preis ta, nan a bisa nan por a tabata multimillonario. Sí, anto esei a duel hopi hende grandinan ku nos ta tin ka nase den añanan trinta, pasobra ta tin sierto hende ka dominá e hende aki, anto stroba nan di biba riba mundu, di nan arte ku nan ku nan manera di nan kultura, ku tur eseinan di trese dilanti. Anto ora nos a a tuma nos tempu pa investigá e koki, hopi tempu. Asina ora nos a tene kombersashon ku hopi hende grandinan den Rincon, nos a bin topa ku e koki. Sí, no? Pasobra ta tin nan wise, un ta tur a bai, un ta tur a tene. Ta tin nan wise ku nan ta nos a bira lomba pa misa. Nos a bai kara pa Dios. Ke men ku ta naturalesa ku ta guia nan. Esnan di ta einan ta Dios. Ei tin fe. Ei tin ruman. Ei tin union. Pasobra nunka la rechasá nan. E rechasá nan nunka. Anto ora ku men drenta den naturalesa 14 di juli 1970 te ku awe, ora men investigá naturalesa, mi ta bisa fo'i mi propio kurason, Hesus, ma nan no por sa kiko nos tin. Un tesoro. No a tur kos por nada, seker dje. Ainda no ke tende. Pero nos ta mal agradecido paso pa haña ku nos a haña, si nos a destruyé, nos a hasi asina tantu daño na dje, loke ku nos no mester bai hinka den dje, nos a hinka den dje, anto ferwagt di haña bon bèk fe dje. Ku tur loke ku bo a papia aki, ku tur kos ku nos a bisa nos a hasiendo daño, e si mi ta mira nos na Boneiru daño ku nos a hasi masha tiki na nos naturalesa. Pasobra tur e fuente di e kosnan. Ta bon bon ta para mira nos. Bon tur tur. Nos ta riku na awa bou e tera, nos no ke us'é. Nos ta riku pa buska simia tur kamin bira bulti milionario, nos no ke hasié. Ya? Si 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 un kunuku na Rincon aña pasá un dam chikitu asina aki por a karga sinku kupi awa den dje, mas o ménos, e shon a planta kònkòmber, el a saka 1500 dòler na kònkòmber. Ora ku el a bende kònkòmber, mi a bai serka dje, mi a tuma tur e informashon aki, e aña aki el a saka mas, el a saka 3000 di piku dòler na kònkòmber, bonchi i hariña mai chikitu. E un punti kunuku kòrtiku. Akinan di kon mi a duna e shon ki inspirashon p'e hasié, mi a bis'é, si bo bai traha hende bo no ta logra nada den mundu. Dios a bisa kuatu ora, dos ora ku bo dediká na naturalesa, bo ta haña e regalo di mas fuerte ku e tin pa bo. Anto e shon a hasié. Anto kiko ta pasa awendia si bo mira loke ku Paso tin hopi hende ku tin un dam den nan kunuku, e ta sintá den un bar e broma su dam den kunuku. Awa mi dam ta yen awa, pero un isen. I bo nasi bon usa dje. Produkto. Juist. Anto esei tur aña naturalesa ta hasié. Tur aña. Tin kos ku bo por planta ku mester masha tiki awa, pero bo ta e ta pari boi tera. Pa sentime seis, sentime solo por hasié nada. Hop, batata dushi. Ya? Tur tur loke ku ta molestiá hende na kunuku, paso ta hende me ke p'e molestiá. Pasen ke tuma desishon. Exactamente. Un mester tuma desishon pa balansá tur kos. Paso tin tin un pifia ku hende ta hasiendo riba mundu i en partikularmente na Boneiru, nos ta kue hopi kos protehá, anto sin pa balans'é. Ya? Anto ora bo ta proteá kos ta bira hopi. Anto ora ke bira hopi. Ta bira problema. E ta bira problema. Anto pero bo por balans'é, pero bo mester bin ku organisashonnan por ehèmpel manera boswachter pa kontrol'é. Anto bo ta bo ta balans'é. Pero anos si a saka naturalesa fo'i su balansa awor aki na Boneiru. Kiko nos a hasi? Nos a yena tur nos barionan yen yen palu, tur tipi palu. Palu ku ta bon, palu ku ta malu, ku tur yene yen palu, pero nos no a kòrda ku tin un kos si ka hasi nos daño ora ke bini, ka bientu. Ya, pasobra no yena nos kurá yen palu, palunan a bira masha grandi mes, masha bunita mes, bisa tur hende, leinan di diesnuebe sero sero tabata bisa di dies meter fe un kas ku tin maki planta un palu. Awor ki nan a planta e palu paden kas, antes sali bin pafó. Ok. Si bin un famia di mi nai den Atlantiko òf den Karibe pabou bin den nos bisendario komo un ola tropikal òf komo un tormenta, nan ta hasi nos un daño awor aki na Boneiru masha, masha grandi mes. Masha grandi. Nos a keda basta luna den skuridat. Dikon? Pasobra na Rincon Na Rincon esaki a sosodé dia 22 di yüli 2024. Un pal di lus a kai pabou di Kokari na Rincon. Un pal di lus la putri kai wèp a bin dreché. Nan a kita koriente pa kuater ora. Kuater ora nos no tin koriente den Rincon pa drecha kuater waya hinka un palu. Ya, nan a hinka e un palu ei, e kuater waya di 25, 24 pa 25 meter di largura ei, nan a konopa e kuaternan, e waya bieu ku poko waya nobo, konopa liye pa traha no, pa keda kla, pero koriente bai kuater ora. Si bientu supla awoki, tuma shen palu. Shen be kuater ora. Te kuantu dia, eh? Juist. Ente esaki ta pa hendenan komprondé kiko no papia di dje. Mi tabata na Tera Kòrá seis aña pasá, mi a saka un potret kamin pui ta na suite di e pal di lus nan a bai pabou. Mi a saka un potret ku e palunan ta bai nètjes nan. Mi ta na pui di fiesta di di Tera Kòrá, mi a saka tin dos di e palunan a bai nort. Mi ta kere ku ta mi so mire. Ya. 10 aña pasá. Nan ta bon bon. Nos a konta tur pal di lus den Rincon. Mi a konta tur pal di lus den Rincon. Ku tur nan kayanan. Nos a pone nan. Mi a bisa tur hende, Shonnan, kuminsá kumpra boso saki salu pone na kas, pasobra awoki tin un manera di yena e vriezer ku kuminda i luna. Si algu pasa awoki, pasobra ainda no ta kla, e pika den sètèmber. E pik di mi famianan. Den òktober e famianan lo bira un tiki mas ménos. Pero e mester a tabata un orkan. Kende ta un tormenta tropical style Joan na aña 1988. E daño di mas grandi te pali Nimna aki, ta kibra basta kas, ta kibra basta waya, tumba basta palu na Boneiru. Esei sin kita, sin buta. Kiko no ke nos hasi, t'esei ta warda nos na nos porta awor aki. Hopi palu grandi den kura i kas, tur wayanan ta pasa den e palunan. Tur hende ta mira nan. Ta ko ku ku no bisa na nan unda. Tur hende ta mir'é. Anto si nos no esaki ta e e e alerta di mas fuerte pasobra si bo no tin koriente nos ta den skuridat. Anto promé kos ku tin ku bai kuminsá siña awoki ta e mucha e generashon nobonan aki biba ku skur. Anto no tin e airco y no tin e fan. No tin manera di charge telefon. Tur sen na banco. Bo ora sa hari. Ya. Mester cuminsa saca sen p'e banco lora den serbeta y inca boy tera. No bisa na uno pa hende nan bay cue busca na cumple. Pero Me Hulanda a cuminsa hacié. Mi sa a cuminsa saca cen, e wete a pone na cas pa tin un caso di emergencia. Y aki nos tin cu cuminsa hacié, pasobra ora cu no tin coriente, e bancomatico ey no ta traha. Boinga plastic den Awor, bo No ta saca placa. carga telefon, ya. Awor George a bisa cu esaki, cu loke cu George a splica aki, cu modernisacion hende nan a cuminsa us'é laga e fe ordo. Pasobra ora bo ta trece e pal di luz, bo por laga un palu di neem crece den dje. Hendenan den vecindario mester mester wak pa esey no sosode. Pero ke nos ta haci, por ehempel, nos ta usa tur cos moderno, pero nos ta laga e fe ordo. Correcto. Te esey ta e E, e, kon ta bisa, e waarschuwing ku, ku George a trese. Korekto, si. Exactamente. So, so, anto eninan no ta snui nada mas, nan no ta kuida nada. Ta laga nan, pasobra na Nikiboko tin un palu den un kurai kas, anto bou di e palu tin dos bus pará. Mi sa ku e palu ei su raís No, no, no por bai mas ku un meter. No. E por bai mas abou. E ta riba, e ta riba, kasi riba tera. E ta bou di e, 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 e kalichi blanke, e riba e kalichi blanke. E ta ei bou. Ya? Perfecto. Paso, na momento ku nan tabata koba pasa kabel, mi ta investigá. Anto e palu, e bus a para masha nèchi. Anto hopi kos bo por hasi. Bo por kumpra blòki, traha un garashi di blòki, daki beton, unu. Vooral ku bo a kaba saka un outo nobo nobo awoki, bo ta hink'é den garashe, e ta bira un shelter. Bo ta hinka bo outo ei den, i despues bo mekor e drenta ei den skonde. Ya? Dikon? Pasobra e palu ku a para pafoi Por ta abo dak ta bon kontra e bientu, pero otro un dak a bin kai riba bo outo. Òf e palu ku tin den bo kurá a kai riba bo outo. El a kibra e outo, pero bo tin sigui paga, pero bo no tin outo pa kore den. Anto nos por so si bo kuminsá yanüari kumpra blòki, febrüari, mart, aprel, mei, ke men bo tin tres luna ku bo wanta e Heineken, wanta e Amstel, anto kumpra e blòki. Basha beton, anto bo ta safe bo outo una bai eiden, anto bo mes tambe por bai ku bo famianan den un kaso di emergensia. Pero p'e outo ei ku bo a kaba saka nobo ku bo a paga ei, e tur e outonan ku mi a mira pará, Laga mi kue 75% di outonan na Rincon pará, otro pafó i kurá, otro den kurá, na boi palu. Anto esainan ta kibrá. Ya? Anto bo por traha un garashi ku e outo bai aden, ku bo ta safe bo koi kareda. Pero momento aki si, na e no ta. Anto nos tin kuinsa hasi e tipikonan aki, kuinsa prepará. No sa ki dia ta pasa. No. Pero bon ku bo prepará promé ku e e kos sosodé. Paso e style ku e ta akinan. E problema ta grandi. I definitivamente e ta bin. E ta bini. E esaki no ta faya nos. No mester no mester spanta pa naturalesa. No mester ta prepará si p'e. Pasobra aña pasá ku un orkan kategoria kuater a pasa na Cuba. Men vòlg e kos aki siguié djaserka djaserka. E kos ei a pasa riba poko kampesino, poko rancho. Ora ku el a subi e islanan den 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 banda di Cuba, sùit di Cuba. Yega te meimei Cuba ku kategoria kuater, ahinan kai un druppel di awaseru. Ta kiko kos di ta Ah, sin nada di awa ainda, sero punto sero. Ora ke ta trek bai riba laman pasa pa nort di Cuba, awa kuinsa kai. Si bo mira kaminda na gobièrnu di Cuba bai hiba mane kuarenta o sesenta hende na estado bai bai skondi, ta den un garashi, anto na banda di zim. Ariba te e e guai kai galiña ei, e na tapa ei den, pero nan a keda bon. Ya, so nos a mira na te no documentá tur esei. Esei ta nifiká ku bo mester spanta ora ku un forsa di naturalesa ta bin. Paso esei un ta nos vak. Ta vak di Dios ora ku na ora ku tipiko nan a bini. Ku e ta e ta sò pa plama lugá, si òf no, òf ta kiko e ta hasi. Sigur, sigur. Pasobra naturalesa ta corigi su mes automaticamente. Nos ta preocupa. Si. Nos tin oyente? Bon dia oyente, bo ta den aire. Bon dia, bon dia, feliz dia sabra. Igual, igual. Aha, mi tin un pregunta pa George aki no. Scuchando George su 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 sali papia den e programa djawe mainta aki, antes nan e tabata tin cu nan Un ta tin asina kos, un ta tin kos moderno pero tòg kosnan tabata kana bon, un ta tin problema. Pero awor ke tin kos moderno tur tur nan ta manera ku ta stanka. Dikon? E problema ku ta Jeffrey ta asina aki. Antes nos tabata tin boswachternan ku tabata kontrolá i anto e hendenan tabata biba ku òrdu. Pasobra for di diesocho piko ya kaba e e òrdu a bini ku e daki pa di maishi mester bai asina abou, kasi pa yega tera, pa e bientu no his'é. Anto ora ku zim a bini, e daki zim tur e kasnan style bieu ei, e e zim ei mester bula dies sentimeter fe e rant di muraya, no mas. Si e bòswachter pasa ku e duimstok i pale ke midi binti sentimeter, bo tin sinkuenta florin di but. Anto tur palu mester ta di snui. Pas aden nan ta tene na kura e kas limpi, nan ta kòrta tur palu na ora, tur esei. Pero awoki un tin e kòntròl sosial ei mas. Na, e no ta ei mas. Anto esei ta pone Anto a bini ku masha hopi kos ku un di maki kòrta panu, tur hende por hasi tur kos den su kura i kas. Claro. Ku ku ta hasi ku daño bo tin ku eliminé inmediatamente. Sí. Oyente, bo ta den aire. Bon dia Bubu. Bon dia. Bon dia e bo compañero tambe y George. Aha. Bon dia. Si George un bon dia mi ta scucha bo no awor aki so. Pero basta dia caba. Anto bra George, ta cos cu ta pasa na Bonaire aki y tin hendenan cu ta tende e cos cu a pasa, hasta nan ta participa pero nan ta kere cu tin cierto forsanan cu ta manifesta. Hasta cu e forsanan ey ta. Ta kue un hende bai kuné. Anto e kos ei e hendenan ta kere mes. Mi ke pa bo yuda mi, pasobra mi ta sinti ku bo si ta sinti ku tin hendenan ku tin e forsa ei. I skuchando bo, no George, tin hopi biaha tin hendenan ku no ta paga tinu riba lokual nan ku bo ta papia. Apenas a bisa aya homber ei ta koe loke ta papia. Mi ta keda teki nan, mi ta duna otro tambe chèns. Bon George, mi ke tende bo opinion. Danki Ivi. Mi ta masha contento cu bo a cere cu nan bisa su cabes no ta bon y e papia kico cu ta, pero nos ta aki pa sigui papia. Nos no a bini, e tur atake cu nos haya ta bon bini. Pero nos tin ku sigui duna informashon paso na momento ke ke kos pasa pa yueni bisa ku yueni no a papia nada. Esei ta e kos di mas impo. E ta bai meskos ku meteo. Meteo ta pronostika e pronostika pero e por bisa bo sigur ki ta bai pasa. Pero e tin bisa algu si pa nan bisa ku yueni no a bisa nada. Asina e kos ta, asina e trabou ta bai. Despensa rato George, tin un yamada. Oyente, bon dia, bo ta di aire. Un felis djasabra aki ta ku Hans Els. Mi ke tuma e oportunidat pasobra hopi biaha George ta papia kosnan históriko, kultural i berídiko. Pero loke mi ke hasi awe ta gradisié pa tur e añanan di sabiduria. Gradisí pa e mensahe ku ta manda awe mainta i mi ke rekomendá nos tur pa nos graba, skibi e kontenido di George. Pasobra Dios ta disidí, E ta disidí ki dia nos ta keda riba mundu. Pero e konosimiento no mag bai pèrdí. I mi ke gradisí bo, George, pa tur e sabiduria ku bo a ekspresá den pasado i tur e potensial di informashon ku bo ta duna nos. Dios bendishoná bo. Danki. Sí, No, bo ta esei ta mira, trabou. bo ta mira ku tòg tiene si ku ta apresiá loke ku bo ta hasiendo, mientras pero esei ta den tur kos. Nee, no, no, esei Den ta. tur kos bo no ta haña tur hende ta bai Bai di di akuerdo akuerdo ku ku bo i imposibel ku tur hende por ta kontra loke bo ta bisa tambe. Ya. Pero ta un kos masha simpel, Buis, loke ku ku George a trese dilanti, trese na su manera. Simpel, manera mi a tende mi tatanan papia e temponan aya. Asina simpel, no? Ya, si, pa bo comprende. Si bo ke papi'é, bo por papi'é multi un manera ku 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 palabranan asina grandi ku niun hende ta comprende. Pero ta esaki ta esun korekto. Korekto, pa kalken ta comprende bo. Anto naturalesa nos nos ami anto no ta balotá. Nos tin un oyente? Oyente, bon dia, bo ta den aire. Bon dia Benishon. Bon dia. Bon dia. George, bon dia. Mi kier a yama bo bisa pidi Dios duna bo hopi forsa, mas sigui ku su bendishon riba bo pa bo por sigui komparti ketu bai e palabranan ku bo ta trese dilanti bunita ei. Esei mi kier a bisa bo. Danki. Hopi forsa. Si, e oyente tin gran rason. Ja. E ta loke ku awe meinta, por ehèmpel, mi ta den baño, mi ta dal un baño, mi ta pensa riba, ke tu bai mi ta keda pensa riba naturalesa. Nos no parti chikiritito di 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 naturalesa. Anto nos ke nos ke play bas riba naturalesa. Esei no ta bai. No, no. Anto mi ta bisa, mi ta pensa, mi ta mira un hèmber, por ehèmpel, ora mi a sali mi ta mira un hèmber di plastic, mi sa. Mi tempu mi ta chikito mi ta kòrda tin hèmber di metal. Ja. Di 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 plachi galvanisá. Sí, korekto. Awor tur ta bini di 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 plastic. In de bèrdat ta klòp ku loke ku George a bisa ku e e mester kibra pa nos haña mas bende no. Sí, korekto. Tin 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 un kos mas hopi interesante ku No, nos a papia un rato ku nos a bai tochi e parti naturalesa di tormenta ku kalke kos nan. Despues un rato George. Oyente, bo ta den aire? Aha, ta e mesun biaha mas atrobe aki. George, den pito mi tin un un pregunta pa bo aki. Awor aki ku mi a ripará, sei pa mitá e shete pa seis or bo no ta mira niun para mas bula. Pero awor aki mi ta e shete ku ta bira skur ainda tin para ta buska kuminda bo kome. Kiko ta e kambio di e kos ku bo ta mira un para? So normal un para mi ta e shete mi ta e sei pa seis ora bo no mira niun para mas ta bola. Awor aki mi ta e shete ku ta bira skur nan ta nan ta e geto bai. Ta ke keda? Jeffrey, mi ta keda debeu pasobra ta un programa special de koe tin ku bini paso ami ta hende ku mi haña opdracht pa registra gritu di gai. Fe diesdos or djanochi te ku seis or di mainta sin drumi. Nos a investiga gai grita. Nos a investigá kon Totolika ta biba, kon Patrushi ta biba, kon Ala Blanka ta biba, kon Blauwduifje ta bini, ta biba. I tambe nos a studia na momento ku tormenta tropikal John ta drentando riba nos. Ma hinta un ta tin un para. Fertrempa nan a sintié ku nan hala bai. Anto nos tin, aso nos tin e e documento di eni grandinan, anto ora ke kon a pasa nos a pone dat esei ta bèrdat. So nos a nos a topa kuné, nos a mir'é. I den bida di para, para tabata e medio pa nos hendenan antes. Via bestia nos hendenan tabata kapta ku tin algu na kaminda. Mi mes a tin un wela na Playa Grandi. E gai hasi hilanta kabes na kitab e bisa wak un ta beka bin seit. No pasha kondo kore bai wak ta beka ta bini. Pero e ta e mi wela na lanta feria banke. Ya. Paso nan ta biba ke animalnan. Tur kos nan sabi e kacho hasi tap. Wak un ta sali ene bini poti norte. Nan tin mester lanta bai wak paso nan tin kontakto Ku naturalesa ku nan. Anto, ainda nos tin e hendenan na Bonaire, tin gai, tin muchanan yòn ku ta nase ku tin esei, e desaroyonan ta sigui hasié. Pero nos tin hende. Anto di bisa tur hende na Boneiru, mi ta bisa boso di kurason awe, e isla di Boneiru aki mi ta konsider'é na 2025 un isla riku riku na tur kos. Sèn ta basha fe shelu, nos ta sinta mir'é. Sí, no? Mi no sa kiko ta pasando ku nos na Boneiru, ku nos a manera ku ka paralisá, laga nos lugá bai. E nan a bira siego pa plaka, no? Sèn ta basha fe shelu, nos ta sinta mir'é. Otro hende si ta mir'é. Sè. Otro si ta mir'é. Por e bento. Sí. Anto nos mester kuminsá lanta. Kiko a pasa nos ku nos a keda para un kaminda ta kritiká nos mes hendenan? Ta kaba nos ta robes einan. Nos tur nos nos tur no por planta tur kos mesun kos. Asina kon nos ta bende? Ya, nos tur no por bai pareu tampoko. Mester tin plantadó pa tin kumpradó. Pa nos por kome, pa nos por biba. Asina e kos di nos ta. Asina un kuinsa kinan e otro bin su tapa strob'é. Un tesai ta nos sistema di biba. Nos mester ta orguyoso di loke ku nos tin i loke ku nos por hasi. Te na e momento ki 2025 mi tin Boneiru e isla di mas riku den Karibe. Kere mi kere Dios. Nos ta riku na awa boi tera, nos ta para mir'é, nos ta, ay Dios, nos no sa bisa komo i por kiko ki mi pueblo. Pero, shonnan, nos por, nos por. Nos tin ku lanta ante un kos ensensial. Ban busca nos fe. Nos ta perdiendo fe, Jonan. Exactamente. Nos ta perdiendo fe. Religion mester cuinsa duna su splicacion di historia di Jesus. Un parti den su sirbishi, e otro un parti e tin cu papia cu e pueblo. Motiva e pueblo pa su pastor mester tin hopi comunicacion, se ta mira ora ke ta traha den su bario con e bario ta biba. Anto e mester papia cu su bario. E mester papia ku su hendenan. Asina e tin trese mensahe pa nan. Si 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 nan bai doi kasino, mester bisa ku nan bai doi kasino, ta kuantu kos. Pero no trisi wi semper loko. Nos mester kuminsá motivá nos hendenan paso si un hende bisa mi na Boneiru ku tin probesa hoki, bisa mi kobon tin malgastá i sèn. Nan ta gasta sèn di mas. Na kiko ku ta. Pero Boneiru te na e momento aki ta un isla ku nos por ku tin nos tin poderoso riba dje ku nos por hasi hopi hopi kos na Boneiru. George, bo sa e tereno ku bo a subi ta un tereno sumamente delikado paso nos un un pueblo asina diversifiká tin asina tantu nashon ku asina tantu hende di tur kaminda ku bin stablesé na Boneiru. I hopi di nos hendenan mes ka sali fo'i Boneiru, nan a bai studia pafoi Boneiru, loke kaminda nan a studia nan ta haña otro siñansa i nan ta bin nan ta bin bisa bo e asuntu aki di Hesus ku ne kuentanan ku nos ta papiando aki e kosnan ei ta eksistí Hesus ta sèn pa nan sèn ta tur kos. Mi a komprendé. Anto ora ei in un dado momento bo ta haña bo ku asina tantu hende ta hala kabuya. Den un otro direccion den di bo custumbernan, di bo cultura, cu bo ta haña bo den un situacion cu bo propio hendenan ta bisa bo, no, pero e cosnan cu abo ta papia ki nan ta sirbi, bo sa, pasobra e asunto di cuenta di Dios aki, nos ta kere den dje. Ma mi no si come partié na dos, no? Sí, sí. Partié na dos. Sí, pero eh, dus nos aki ainda nos ta pensa asina aki, pero cada dia cu por ta un otro costumber drenta den nos costumber, un otro cultura drenta nos cultura, sea ta nos hende nan ka bai afó bin cune of hende ka binchi afó trece, Anto nos ta mira ku ya, tin kos ku tin bia bon ke papia di dje pasobra hende ta bisa no, bo ta biba riba un otro planeta. Pero, pero, pero boys, e loke bo ta bisa ta bèrdat, pero loke ku George a kuminsá e programa aki kuné, ku e e e palu, ku e hariña, ku e dikon e esaki ta staka, esaki ta bon pa usa, ta pruebanan ku manera George a bisa, bo ta papia, bo mester tin algu bo mustra tambe. Pasobra hopi bia e hende e hende mester por komprondé bo, pasobra bo ta papiando, anto un kos ta na imaginashon, e hende ta mir'é, e hende ta sintié, e hende ta ker'é. Òf e ta e ta komprondé. E loke ku George ta hasi aki ta korekto, e esaki ta mustra bo. Anto ora bo ta splika un hende un kos ku ta robes, Por ta bo mester tin algu pa bo mustr'é ku e ta robes, p'e komprondé ku e kos ta robes. Pero nos hopi ta kuminsá kere, manera Buis ta bisa, un hende ta bin papia un kuenta di ada, e kos ta asina interesante den e momento ei ku e ta kuminsá pensa den e direkshon ei. Anto hopi hende ke haña korekshon na kaminda ta sigui pensa asina ei ku ta madurá den dje. Esei pa mi, mi ta kere ta loke ku ta sosodiendo. Anto nos ta benta kosnan ku nos hendenan a laga atras un kante i bisa ku e kon ta sirbi, e kon ta muchu molèster pa usa, laga mi usa esun mas rápido i ku ta kibra mas rápido i pasobra ke kibra mi ta kumpra un otro pone. Ok, tin un kos masha interesante ku mi ta bai splika boso. Naturalesa si ta pone nos tur bai bèk sera. Exactamente. Bai bek sero cuinsa completamente di nobo. Completamente di nobo. Un tin un tin cuenta stofi corosin, un tin cuenta stofi gas, ta e tres piedra ei ke candel di pale. Ta na tin cuinsa saca nos cara. Na unda baña simia, simia ta sali si. Paso necesidad a pone bo yega masha masha leu ku bo a tuma desishonnan ku bo ta bisa nunka bai e. E dia bo a abri e computer di naturalesa. E dia bo a pisa riba e computer di naturalesa pasobra e si a warda bo. Brasa a abri esei bisa bo, bai numa! Ta djaki bo a sali. Bai hasi tur kos ku bo ke hasi, pero un dia no dos sin ku topa. Anto pa sera nos programa masha nechi, Boneiru mester bringa su tesoro bou di su propio bandera. Juist. Exactamente. Bandera. Nos a sere cu bandera, George. Sí. Exactamente. Well, manera mi a menciona e ora, un ora di tempo ta tiki pa nos conversa riba un tema asina importante. Pero mi ta gradici bo, George, cu bo ta ta awe mainta cu nos por a conversa un tiki tog tocante di e Temanan sumamente importante ku nos a kombersá di dje. Ami ta keda kere ku George lo lo bishitá nos programa diferente bia pasobra tin hopi tópiko ku lo nos por papia ampliamente riba dje. Mira un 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 parti kaminda ku tur hende ta papia di dje di di e kòrtament di palu ku luna ku kiko ku konai pero tin mas Informashon korekto su tras. Ke men di dikon e para ta ta keda kome te lat manera nos oyente a bisa. Por ta den lus di di kaya den bisendario ke ta kosa un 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 lora tambe ta den su kouchi i den ora kaminda den lus. Ta modo di bisa pero ta un Tópiko atrobe ku George a bisa ta un programa kompleto mester. Nos a splika bo masha zei pa kita e motibu pa bo a komprende masha lihe. Sí, mi ta kere ta bon pasobra George ta un hende ku ta papia fásil, simpel, ku bo por komprende fásil. Hasi dokumentu di riba loke ku Jeffrey papia te aki den. Sí, sí. E ta higaba muchu komo. Pasobra no sa yo ki tópiko no papia. Sí. Pero tur kos akinan di e kambio na e tur. Anto ki dia nan a cuinsa? Sí. Pasobra mi a biba den Tera Cora, mi a biba den Nikiboko, mi a biba den Antriol, mi a biba den Mexico, mi a biba den Noti Salia, mi a biba mi a nace na Playa Pabou, tur cambia mi a pasa bibonti pa investigacion. Exactamente. Loke nos a bisa si nos a conversa ofer fe den salida, nos a bisa e programa aki Ku George nos por bai tur direkshon pasobra ta programa di historia, ta programa di naturalesa i ta programa di kultura. Entonces un ora no ta sufisiente George. Otro biaha nos lo bolbe invita bo. Oyente, esaki ta be ku siman aki te otro siman ku Dios ke. ku baluartenan i figuranan markante. Historia di Boneiru dokumentá pa futuro. Ata bo chèns pa edukashon. Sintonisá BQ. Konservashon di nos.